sasaga ni yaloqu, ke rawa mo bau dolava na katuba vuni ni utomu. Vosa mai meu kila, ko ni lomalomarotaka. Vosa mai me dina na tatadra, tatadra meu taukeni. Au rawai tu ena kamica ni matamu. Ko sa mai vesuka tu na noqu vakanananu. Au rawai tu ena kamica ni matamu. Ko sa mai vesuka tu na noqu vakanananu. Mai vakavuna na rai kici, lai au kerea meu nomuni. Kemuni ga ko ni uasivi, se yavu tu na noqu galili. Keu cabe se siro, se suaigelegele tu. Keu cabe se siro, iko ga mo noqu. Keu icolacola mo colata, se meu nomu ga mo qarava. Wasi ni yalomu mo tokara, cibi mo na dau moletaka. Vosa mai meu kila, ko ni lomalomarotaka. Vosa mai me dina na tatadra, tatadra meu taukeni. Au rawai tu ena kamica ni matamu. Ko sa mai vesuka tu na noqu vakanananu. Au rawai tu ena kamica ni matamu. Ko sa mai vesuka tu na noqu vakanananu. Mai vakavuna na rai kici, lai au kerea meu nomuni. Kemuni ga ko ni uasivi, se yavu tu na noqu galili. Keu cabe se siro, se suaigelegele tu. Keu cabe se siro, iko ga mo noqu. Mai vakavuna na rai kici, lai au kerea meu nomuni. Kemuni ga ko ni uasivi, se yavu tu na noqu galili. Keu cabe se siro, se suaigelegele tu. Keu cabe se siro, iko ga mo noqu. Na sere vou, with Tribe, Fiji's number one ready-to-drink vodka. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua, e donumaki tale tu mai na vuku ni noda yawa ni rogo sere vou ena bogi edaidai. Qo e dua tu na gauna ka dau namaki vakalevu ena veibogi, ena vuku ni kena dau rogoci tu na vei sere vovou eso eda dau mai, sa dau mai dau mai vakasikataki tu ena, se mai tavoci tu ena veibogi. Qo na noda sere vou tiko ena bogi vinaka edaidai. Qo e dua tiko na da vakavinavinaka ki vei ira na dau ni buli sere, vei ira na dau ni vucu era tu ena veiyasai Viti ena noda vanua, ena vuku ni kena dau makututaki tu na cakacaka qo, na noda vakamarautaki tu na lewe ni vanua, e. Era qarava tu na itavi era dui qarava ena veisiga. Ena vuku ni itavi duidui eso era qarava ena veisiga. Ia, qai nanuma tu na veitavi tale ga o keda da qarava tale tu ga ena veisiga o keda na lewe ni vanua. E gadrevi tu kina me da dau vakamarautaki. Ia, dua ga na ka e dau vakamarautaki keda tu ena veisiga, oya na sere, na vei sere eso totoka, ko e kacalidi, ko e kauta mai vei keda na vakanananu, ko e so na sere eda okata sara ga me noda, ka dau kila da qai dau mai rogoca tu ena veisiga, e. Ia da vakavinavinaka tale tu ga kina kabani qo na Tribe ena vuku ni nona veitokoni vinaka tiko vei keda ena bogi edaidai. rawa ni mai voqa voutaki tale kina e dua tale na noda sere vou ena bogi vinaka nikua. Da raica tiko na veisere vovou eso era sa yaco tiko mai ena gauna oqo, da vakavinavinakataki ira tiko na veimatasere. Ni rawa ni bau veibogi, oti me sa vaka me sa dua na sere vou, dua na bogi. Ia, da vakavinavinaka tiko kina vei ira na veimatasere. Ia, na noda sere ena bogi vinaka nikua. Noda sere ena bogi vinaka nikua, oqo e dua na sere sa qai vakau sara tiko ga mai ena vica ga na sekodi eda sa tekivu tiko. Qai sa qai yaco tu mai na noda sere, vakabauta ni ratou sarasara tale toka ga mai oqo ena loma ni koro vakaturaga qori mai Nasau, mai Koro, mai Lomaiviti. Tiko tale ga mai kina qori o na iliuliu ni matasere na Leba Buiyawa e Loma i Nasau, o Etonia Junior Lote. Au vakabauta ni sema tale tu ga mai kei keda ena bogi vinaka nikua. Na vuku ni kena namaki tu na vuku ni sere vou. Qo na sere qo me baleta tu ga na turaga na italatala. Yaca ni sere tu qo na Happy Birthday Papa. Qo na nodratou sere vou na Leba Buiyawa e Loma i Nasau. Ka na nona siga ni sucu. Na kena buli na sere qo vei kemuni na turaga na marama ni sema tiko mai ena Facebook page ni Viti FM. Na sere qo sa buli tiko mai me baleta tiko na siga sara ga ni mataka. Ena loma ni vica ga na sekodi, sa qai oti ga qo, sa yaco mai kina na sere. Ia, yaco ga mai na sere qori me baleta sara ga na siga ni sucu ni turaga na italatala ena siga ni mataka. Koya sara ga me na vakayacori tiko kina na cava qo, na siga ni sucu ena siga ni mataka. Kau raica tiko ga ni sa ga vuki message ga mai qo na turaga o Etonia Junior Lote, ena vuku ni kena nona taroga tiko mai o koya me baleta na nona sere ena gauna qo. Ia, na sere qo sa votai sara tiko kina vakabibi ena bogi vinaka nikua. Votai vakabibi sara tiko kina na turaga na italatala. Happy birthday vei kemuni sa. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni qai namaka tale tiko ga mai na kena video vaka kina, qai namaka tale tiko mai na sere qo ena siga ni mataka, na kena na voqa voutaki tale tiko vei keda ena bogi ni mataka. Qo na italanoa me baleta na siga ni sucu, namaki me na vakayacori tiko ena siga ni mataka. Sa tavoci rawa ena bogi nikua, na qai voqa voutaki tale ena bogi ni mataka. Kena qo me nomuni. Au caucauta cake ki lagi, vinaka vakalevu na bula lagilagi, ni mai vakarautaka vua na nomuni tamata. Mai na beti bula, yabaki lagilagi, 55 ni nona yabaki. Eroni Tomasi, Na Serevou, with Tribe, Fiji's number one ready-to-drink vodka. Io, ia na italanoa me baleta tiko ga na noda Serevou ena bogi vinaka nikua oqo na italanoa me baleta na turaga na italatala. O na italatala se na italatala qase, se na qase levu ena matalotu qori na Ephraim Philip Ministry. Nodra siga ni sucu tiko na siga ni mataka, ia sa lai volai rawa mai na kena sere mai na koro ko Nasau. Tiko mai kina Etonia Junior Lote, na iliuliu ni matasere qo na Leba Boiawa. Ra sa vola oti tiko mai, sa mai katoni, sa mai vakacava ira na kena katoni. Ena vuku ni kena namaki tu ga na nona siga ni sucu o turaga na italatala Ephraim Philip. Ko ena vakayacori sara tiko ga ena siga ni mataka. Yaca ni sere qo ena bogi vinaka nikua vei kemuni na qai vaqara mai na yaca ni sere qo, ni na vataroga beka mai. Qo na Happy Birthday Papa. Na yaca ni sere qo, ratou mai lagata na Leba Boiawa e Lomainasau. Sa nanumi tiko kina vakabibi ki na matavuvale na Lote, mai Nasau, ena vuvale qori mai Mago, sema tiko mai qori mai koro, ena bogi vinaka nikua, dou sa nanumi tiko kina vakabibi ena wasi ni gauna vinaka qo. Vakakina vei Epa, vakakina vei ratou tale na veitinani, ratou toka mai qori mai Cowlard Street qori mai Davuilevu, dou sa nanumi tale tiko ga yani vakabibi na vuvale na Lote ena bogi edaidai. Au a dabe toka ni sa lai yakavi, ni wavi au tu na cagi ni yavi. Au vakila na oca e tarai au. Niu biliraki tani mai vei noqu vakamau. Maumau na noqu dina kei na yaloqu vinaka au solia tu. Ko sega ni nanuma se ko bau wilika. Okati ko tu mo sa mai watiqu dina. Maumau na noqu loloma. Bula ni veilomani ko sa mai voroka. Au sa vosota na mosi qo kau ciqoma. Ena sega ni yali na noqu loloma. Totoka dina tu na draki e vale. Mai yavalati ni sa tiko na gagadre. Ko vunia lo voli e loma ni vale. Na wekaqu dina ko mai lasoma tale. Maumau na noqu dina kei na yaloqu vinaka au solia tu. Ko sega ni nanuma se ko bau wilika. Okati ko tu mo sa mai watiqu dina. Maumau na noqu loloma. Bula ni veilomani ko sa mai voroka. Au sa vosota na mosi qo kau ciqoma. Ena sega ni yali na noqu loloma. E sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa, ni duva tale tiko ga mai, Vili Vonakosi, bula vinaka mataqali. Sema tale tiko ga mai na bogi nikua. Vakakina vei Kes Roko Dinono, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Vakabula tale toka yani qori ki vei Sevanaia Biutaqa, ni bula vinaka, mai Nausori. Vuci South, e? Oi. Isa, bula vinaka tau, Luse Lewa Lili, ni bula vinaka, Rupeni Sena, bula vinaka mai Nasau, Wainibuka, mataqali, vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi edaidai, e? Sevanaia Biutaqa. A cava sa kerekere? Peta Maliefo, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Sobo. Vakakina vei Adi Mere Tokalau, ni bula vinaka mai Nasau Youth Camp e Sigatoka, kevaka e vakayacori toka qori. Sa loloma bibi teni Silia Mere, isa vinaka vakalevu tau na sema tiko mai, na Parataisi Vunitaki, mai Savusavu, Kalibale, Lower Hutt, Wellington, New Zealand. Ena bogi nikua, lagilagi tu vei yani, ni bula vinaka tau. Vakakina vei Kes Roko Dinono, tau sa loloma teni vei ratou tau. Wai au e. Sa donu, sa donu. Na Saini na Vakaroko, yadra vinaka, me kei nanumi ga yani kina vei iratou na vuvale Dranabo. Dranabo, vuvale Seserua, vuvale Nuku Mataqila, vuvale Nuku Cagicagi, vuvale Nawaisa, vuvale Waikuru, vakabibi ga vei rau na ukaqu, uakaqu, e? Rau iko na qoro, o Rupeni Koro kei Makubui Vina, nanumi kemudrau u yani, a ko kai. Ni sa vakanuinui vinaka tu yani, vakabauta ni sa na donu beka na veika sa vakacuraka yani. Hazel Gaunavou, ni bula vinaka mataqali, vakakina vei Iosefa Golea, ni bula vinaka mataqali. Bula vinaka naita. Harold James Lord, ni bula vinaka mai Pacific Harbour, sema tu mai kina na bogi nikua. Sevanaia Biutaqa. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei Silia Mere, vakakina vei Talai Rabou, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena wasi ni gauna vinaka o Peta Maliefo. Happy birthday vei ga vei iko. Vakakina, vakabula tale toka yani qori vei Silia Mere. Isa vinaka vakalevu. Joshua Naulumatua, ni bula vinaka. Macalelevu, ni bula vinaka tavale, me qai nanumi ga yani kina na kabu ni Delailoa qo ga ena Kodu, koro Lomaiviti, sa loloma bibi tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Sa Dan Paul P Bainivalu, cola vina. Me nanumi ga yani kina na Here Taravia, me votai boto vei kemudou ga na dadabe toka qori. Se dabe tiko ena birthday nei Nacebe, Tubuairata, se na koro qori Tubuairata, vakabibi ga ki vei tinai Vasimaca kei tinai Lai Basiri, dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena wasi ni gauna vinaka qo. Api Tani Korolevu, dou bula vinaka mai Naidovi, Sigatoka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Fire Set Mana, drau bula vinaka mataqali. Me qai nanumi ga yani kina qori vei ratou na CBS Civil Team. Arorae, Kiribati, kei ira na boys kece ni Kioa Pajix squad qori, Peta Maliefo. Sobo. Ilimon Naseu, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vakakina vei Alosio Malake, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Alosio Malake, ni bula vinaka, me kena ni mai ni kina qori vei ira kece ena loma ni koro o Karoko, vakabibi ga vei kemudou ga na matagunu e qori e Laucala. O FR Lasaqa, o Samu, Jeke, Kuku, Sekuru, kei Sio. Dou sa nanumi tiko yani. Vaka kina, Peta Maliefo. Io, au na qai biuta yani. Vaka kina, Viniana Sasani, dou sa nanumi tale tiko yani ena bogi vinaka nikua, mai Sawani mai Bua, vakabula tiko yani qori. Vaka kina, Vilisi Vakacegu, ni bula vinaka mai Brisbane, mai Australia. Sa vakanuinui vinaka tu yani vaka kina ki vei Loma Radini Bau, Waidradra qori mai Serua. Vei Nina vata kei Mili, Lela kei Miri, dou sa nanumi tiko yani ena bogi edaidai. Maki Nai Votamate Nakautoga, ni bula vinaka, cola vinaka. Nanumi yani vei ira na timi ni Kadavu, ra keba tiko ga qori, Waqadra, Nadi. Vakabibi ga vei Ratu Kini, Viliame kei Konisi. Ko mai Navala mai Ba, Sevanaia Biutaqa. Me nanumi tale tu ga yani kina vei Elenoa, Ila kei Laisiana, e Vuci South, Nausori. Ratou dua toka ga na tano qori. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Rupeni Lolo, ni bula vinaka mai Mana Island ena bogi nikua, me nanumi yani na seko na vakayacori toka ga qori ena kona ba. Suka, Te, Semi, Iliesa, Akobo kei Isoa. Dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena bogi nikua. Vaka kina, vakabula tale toka ga yani qori kei Veinisau. Bula vinaka mataqali, me nanumi ga yani kina qori. Nanumi ga yani kina qori, o kemudrau ga qori Rose kei Rogo Cake. Kei Isa, nanumi tale tiko ga yani vei kemuni ena bogi nidai. Vakabula tale tu yani vei Faset Mana, dou bula vinaka. Nanumi ga yani kina qori mataqali, vei na CBS Civil Team e Arorae Kiribati. Kei ira na boys ni Kioa Pajix Squad. Luseane Raica, ni bula vinaka, malo, e. Me nanumi ga yani kina vei Sari, vei Biu, vakabibi ga ki vei rau na nomudrau pauta. Ko Talebula kei Ratu Isoa, dou sa nanumi tiko yani ena bogi nidai. Semi kei Silo Drodro, nanumi ira na cauravou ni under 20 ni Kadavu, vakabibi ga vei Jesoni Drodro. Tukana, Uraia, Inia, Mulevoro kei Poliasi era keba tiko ga qori ena koro vakaturaga mai Narewa, mai Nadi ena bogi nidai. Timoci Vosailagi, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori tavale Mone, Nunia, Tasiua, veinanumi tiko ga yani o Jim Colo kei Wainunu, Waca, Dre Tutuvi, levu caka tu qo. E Vilitati Gumivutia, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo, nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena bogi nidai. Cava tale toka ga eke na noda iyau oqo ni rogo sere vou ena bogi vinaka nikua. Qai namaka tale tu ga mai na vuku ni noda vakatataro veisivisivi ena vakayacori tiko, qai sauma mai na taro ena vakarautaki yani. Ilimo Naseu, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei iratou na vuvale eratou musu dovu tiko e Qalau, Rakiraki, ka vakatale kina nomu matavuvale e Qelema. Veinanumi tiko ga yani qori e Dogotuki mai Macuata ena bogi nikua, dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena wase ni gauna vinaka qo. Cava tale toka kina na noda program.